Nyob zoo os, hnub no peb tuaj hlais nplej os, peb coob heev. Pab nram no mas coob tiag, tuab tiag tiag. Ob tug nyuam hluas nkauj nrad tseem xuas lub kawm nrad es ub los phoo thiab lauj. Coob coob rau puag sab tod, tsis mas ploj sab tod tas tsis pom. Kho siab tiag. Hlais nplej. Coob heev, tuaj no sib sib. Tij nyab, es lawv twb nqis nrad tas ces txav los hlais ib kab no hauv tso. Es lawv twb tsis los, lawv twb hlais rau puag hauv a. Es koj los txav hlais ib qho no nrad. Kuv tias kom peb hlais kab no nrad no tab sis lawv ho tsis hlais, lawv hlais puag tod. Hlais puas nyuaj thiab? Tsis nyuaj thiab los? Neb keej hlais nplej kawg mas yom. Peb coob hlais nplej os hnub no. Tus phaj ej ntawd na txav los pem toj no thiaj li. Coob tiag tiag.